325. 325. N die tezie puo kemhie. Tsali khu 333, 333, Niepuu a kepfheu. Kijü pete, nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista za nu kenei se di peteko kelushüyawe. Uko tsali puo chüpie uko sede chülietuo. Tsali krütanie Eli Kekhriengu Solo mu Eno Petsüsetuo, unie bu sier tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 132. 132. Ngulieta ro pete keze siethalie di kelietuo. A Jisu dze semia ki u chü a nei phite. Puo a khrie phikecü la, puo a phusu chüshie. A Jisu dze pu nyü phi, ketho zokecü la, Jisu kemhie mia puorei, a khrie kecü jü zo. Jisu a kiekelie nhie, a kromia ze kengu di, puo u kekhrie dze pu di, keli si batatuo. Jisu dze mia ki pu nyü, puo ki kezha dze ru, themia puorei Jisu de, u zie kemedo jü. Jisu a rhalie cü la, a puo dze pu nyü phi. Jisu n rhalieta zo, puo die peleliecie. Jisu a kiekelie nhie, a kromia ze kengu di, puo u kekhrie dze pu di, keli si batatuo. A Jisu dze pu nyü phi, kepu sie pu la nyü. Dze pu cü metsi, a nei miamia tuoya, huomia kelakelie die, si mo zoluo cü la, süla a Jisu dze pu, süko kieshü nyü zo. Jisu a kiekelie nhie, a kromia ze kengu di, puo u kekhrie dze pu di, keli si batatuo. Ba phrilalie. Tsie zapu se bu kesia so di sier puotei se lalietuo. Dzüvingu zo bu Ketholeshü kebeu phrüshü, ketho chütuo, mepfü bu Ketholeshü kesau nu, süsie kechakechü, kekuolie thie, Dzüvichü deacon. Uko bu puotei selietuo. Tsaliko 107, khusoku 1 nunu 22 ketso. Tsaliko 107, khusokhu 1 nunu 22 ketso. Puo lha 720 nu ngulietuo. Puo tsügei thupie keba, Jihovae kemezhie kecü nunu kelashüya. Harie Jihova thezieliecie, puoe vi cü la, puo kekhrieshü kechachie baya zo cü la. Jihovae rhakelieko bu haicü pucie, ngumvümia dzie nunu rhakelieko bu, kijüku nunu kengukelieko bu, niathutsa nu, tsiu niekratsa nu, pesotsa nu mu pekhrotsa nu. Uko rahia nu rühoumia tuoya kemo cha nu vota, uko lhoulieketuo nadi puorei ngulie mo. Uko terhü merü mu uko nou phisieta. Sitse uko kemezhiekelie ze Jihova ki melieshü, mu puo uko mezhieko nunu uko süphrashü. Puo uko ta ze cha kemezhüu nu voshü, uko bu nadi nu vo di lhoulieketuo la. Hu themia nuo bu Jihova ketseikevi la, mu themia nuonuo gei chükeshü puo mhatho u ngo zocüko la puo tsheliecie. Puoe keterhümia kelhuo chüshüya, mu mha kevi pie kemerümia kechu chüshüya cü la. Kemezhiekecü tsiu thegiroko pie u pha pfü di kezei nu, kezei mu kesia khrü nu kebako, uko Ukepenuopfü dieko perhie petsota, mu kerükrietho-u die rütseketa la. Süla puoe kemezhiekecü nunu uko nou chü perewa. Uko tecüta mu miapuorei uko kekhruo jü. Sitse uko kemezhiekelie nu Jihova ki melieshü, mu puoe uko kemezhiekecüko nunu uko kelashü. Puoe kezei tsiu kesia khrü nunu uko ze parshü, mu uko phako bie tse bie chawa. Hu themia nuo bu Jihova ketseikevi la, mu themia nuo gei chükeshü puo mhatho u ngo zocüko la puo tsheliecie. Puoe mese kharuko bie tsewa, mu thegiroko ta thewaketa la. Huomia u kephouma la kechükenyü ngulie, tsiu u kemuko la kemezhielie, kecütsa pete uko pfhüta, mu uko kesia kharuko penuo vo. Uko mezhieu nunu melie pie Jihova ki shü, tsiu puoe uko mezhieko nunu uko kelashü. Puoe puo die ketseshü di uko chü keshürhoshü, mu puoe uko kepekako nunu uko süphralie. Rüdi rüliyakemo puo kekhrieu la uko bu Jihova thezielie, mu themia nuonuo gei u ngo mhathoko la puo tsheliecie. Uko bu kethezie khakeshü rüsuoko chülie, mu u nei di puo mhathoko pesishücie. Tsüketso. Romiako thuthe 6, khusokhu 1 nunu 14. Romiako thuthe 6, khusokhu 1 nunu 14, puo tsügei thupie keba, Jisu ze sia mu rheilakelie. Siro we kedipuo pu sata? Ngukemezhie bu kralieketuo la kephouma nu ba zotuo me? Suotuo. We kephouma kitsa siaketako kikidi sünu lhou sa volie vituo ga? We Jisu Khrista nu dzülupfükelie pete rei puo seu nu dzülupfülieta zocü nie si mo me? We dzülupfükecü nu puo seu ze puo chü di u khruwate, sidi puou zayie se kesia nunu Khrista chü perhei lakelie mhie, u bu rei kelhou kesa se lhou tuolieketuo la. Kekreilamonyü we puo seu nu puo ze puo chülieta ro, puo mhie we rei rheilakesie nu puo ze puo chülietatuo. We u kephoumamiau pejüwa di kephouma die chü sa molieketuo la, themia keweu pie puo sa krus geinu nguwatakecü si tuoliecie. Kehoupuorei siakewamia kephouma nunu phrishüta zocü la, we Khrista ze siawata ro, we puo ze di rhei reilieketuo pelete. Kekreilamonyü Khrista kesiako donunu rheikelie sie, sia la salie lhotakecü we si bate. Puo mho kesia puo kekuo ba sa mote. Puo seu kephouma kitsa la va puo chü sie. Puo rhei tuoketa kerheiu we Ukepenuopfü kitsa la zo. Süla nieko rei kephoumatsa la siata zo, mu Jisu Khrista nunu Ukepenuopfü kitsa rhei tuota cü leliecie. Süla nieko siataliekevi chü phou menguko die ze chü di, kephoumau bu cie rietaketuo nie mo mho di sa hie, morei nie mo gei za puorei khapie kephouma nu shü di mhatho kesuo chüketuo rünie puorei chü hie. Derei kesia cie kerhei nu praketa themia chü di, nie thuo nie pie Ukepenuopfü kitsa shülie, mu kemiatho mhatho chüketuo rünie chülieketuo la, nie mo rei pie Ukepenuopfü kitsa shüliecie. Siliro kephouma bu nie mho di sa lhote, nie thezho-u khrükhro monyü ngukemezhieu khrükhro bate. Kenourhei ba di a bu Niepuu ki kecha chülietuo mu. Kerükrietho kemesa kerhei Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la kethezie khapie n tsüya. N nuou Jisu Khrista la hieko n thezieya we. Kepenuopfü hieko n dieko nu hieko rüchükelie kemhie di, hieko kephoumamia chükecü tei nu shierei, no n nuou ketseshü di puo bu hieko kejo kephoumako rhapie hieko tsüshü. Hieko thie themia kekra, no hieko kejo kephouma rhashüwaketa haha rei rükralie si mo di, a Niepuu n pfhülie moketuo kekra ba we, no puotei hau hanu rei japie uko tsüshükelie chücie. Kepenuopfü, no bavüdo hau hanu, hieko n mhodzü nu, n mengu di n phi nu lerkelie peteko mho gei n theja kesa khashü. Kepenuopfü, noe n die nu, hieko ki pu di noe ruopfü mu, Niepuu n kerüsuomia ketho mu ruopfü nunu n rüsuo morosuo di pukeshü kemhie di, Kepenuopfü no bavüdo hau hanu rei, n ruopfü nu hieko kechu chüpfü, Niepuu no hieko mia puopuo kecü melou kechu chüpfülie di hieko bu nu n rüsuo mhatho hako ha chü di, Niepuu n kinu theja ngulie mu, kenei Niepuu thenu kemvü ngukelie theja pie pete tsüshükelie chücie. Hieko Niepuu puotei hau hanu n rüsuo mhatho chütuo di, Niepuu hieko mhatho chieko rei dodzülie di, ler n mhodzü nu sede thawe. No japie hieko krüta chüshüketha, hieko kehou keseu rei tsücie. No n kinunu kevor thenu kemvü, a Niepuu n kehou heshüliekevi theja, Niepuu süsü pie puo khruoshükelie chücie. No siro hieko bu nu n dieko rei rünyüshüte, n die puo ma kere tsüko hieko bu nu rünyü pie hieko melou kechu chülie mu süko ha sü bu nu hieko chü pevi, hieko hüpie n kepele nu tuo kehie sashükelie theja pie, Niepuu n rüsuo keler peteko tsüshücie. Kepenuopfü, n ketshe, n kerüsuo mhatho nu, Niepuu themia ketshe nu rei n zapu chüshüketuo u dodzü se vor bawe. Kepenuopfü no u dodzü chükecü peteko nu no n ruopfü nu u hüshü di u bu nu, Kepenuopfü, n zapu chüketuo kenei n theja ngu di ler, Niepuu keba kemhie di no uko rüsuo, uko ketsheko geinu no Niepuu n nuonuoko, n kepelemiako rüchü kesashücie. Hieko nu tesü se vor di Niepuu n krus phi nu khashü di hieko bu nu puotei hau hanu, n rüsuokecü tei hau ha ze di, Niepuu hieko nu chü kesakelie, Niepuu hieko hü kesakelie, hieko dodzü kesakelie tei chücie. A Niepuu siro no puotei hau hanu hieko pastor Kethosenuo bu nu, Niepuu n za pu chüketuo la, Niepuu no puo dojü se vor, no Niepuu puo rüchü mu no puo hükeshü nu puo n die puo ma kereko se di hieko ze kezatuo. A Niepuu no puo geinu n za pu chü vor thie tso kethako la n pezie we. Puo kelhou la kethezie khapie n tsüya we. Kepenuopfü no tsiedo rei, no n thuo puo hü, puo khro mu Niepuu puo dojü keshü kemhie di, no puo geinu Niepuu hieko bu nu n theja kesa ngu, n mhasi kesu kerülieko si kesa pie, thie n kepele kelhou lhoukecü nu, chü sa morokesuo, Niepuu hieko dojü chü pevi salie morokesuo mhasiko silie di Niepuu thie, keze di n kehou chü di n za pu chükecü nu, tuo kehie sashükelie theja kesa pie, hieko mia puopuo kecü tsüshücie. No puo khro puo khruohishü di puo geinu, Niepuu n die puo ma kereko pie, hieko mia puopuo kecü, melou kechu kelhou chüshükelie chücie. A Niepuu hieko n kepelemia chükecü hau hanu, hieko puotei kekra nu n mhodzü nu tsi tso kemo kelhou lhoutaya. Themia melou ha Niepuu, hieko sewayakezha. Niepuu, hieko melou hau ha vi mo cü hieko si we, hieko tsiedo rei, hieko melou khapie n mhodzü nu, n kekuo dzie nu n pele lashü di, n bu nu Niepuu, hieko mia puopuo kecü melou kechu chüpfü, n Ruopfü bu nu Niepuu, hieko hü, hieko chü kethepfushü di, hieko bu ketho chü di, Niepuu, n Ruopfü hieko hükeshü nu kepekro di, Niepuu no hieko kekhrieko rükra kesashü. Siro Niepuu hieko bu nu n khriekecü kelhou lhou sashükelie theja pie hieko pete tsüshükelie chücie. Kepenuopfü hieko n die nu sikelie kemhie di hieko n khrie ro Niepuu hieko n dieko chü ze morosuokecü hieko bu nu süsürei rükra kesashü di, n medo chükecü kelhou lhou, n dieko chü zekecü lhou mu thie, Niepuu noe kekhrieu zokecü süsürei rükra di, huoniehuo khrie di lhou di, Niepuu thie n siliekemoko mhodzü nu rei n za pu chülie mu thie, n kepelemia thie, Niepuu n pfhülie si mo ketuoko rei hüze di, Niepuu n phi nu vorkelie theja nunyü kesa pie hieko mia puopuo kecü tsüshükelie chücie. A Niepuu bavüdo hau hanu hieko kisietsa hieko nuonuoko, Niepuu kepekro di n rüsuo mhathoko chü di uko nei be. No japie uko tsü mu no uko hüze bakelieu chüliecie. N theja khapie uko kepethamiako rei tsü uko bu nu thie, Niepuu nhicu medzü nu kepele nu dojü salieketuo, nunyü haha se di kepethakecü tei hako nu mhasi kesalie di khunhie puo n kehou chü penyi pekra mu n kehou chü pevi pie, n kepelemia Niepuu chükecü kelhou nu, kelhou kevi lhoushükelie theja kesa pie uko tsüshükelie chücie. A Niepuu bavüdo puoma kere hauha la hieko kethezie khapie n tsüya. Hieko mhatho kropuo chüliete, chüsa voketuo peteko nu rei no n kemesa Ruopfü nu hieko ze balie, hieko hüshü bu di hieko bu nu kepekrokelie n rüsuokelie mhatho hauha ze di n theja kesa ngulie mu hieko bu n kepelemia chükecü nu kikemhiekecü kelhou puo lhou sashü di, Niepuu n khriekecü zapu chülietuo shi, no hieko hü mu hieko khroshükelie chücie di, hieko mhatho therie nu thela ketso khapie n peleshü di, kelakelie Niepuu Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. Tsie teiu nu ketho die ketherü di phrükecü tei süsü pebalietatuo. Tsiedo phrüketuou liro Kediko kerieu 4, 20 nunu 34. Ketholeshü puo lha 398. Ngulieta ro a phrüshütuo. Solomon mhasi mu puo kedi vi phikecü. Juda mu Israel-e krapie, dzükezha khie khuotsanuo mhie zo, ukoe tsükrie di uko nei phi ba. Siro Solomon kecütsa khunie puo la thukevi kemedzü 30, tsiu kecütsa kemedzü 60. Kekreilamonyü puoe Euphrates niekratsa peteko nu Tifsa nunu vo Gaza ketso, Euphrates niekratsa tie kediko pete mho kekha, siro puo khielu tsahatsa pete nu kezekevi ba. Siro Solomon-e puo kier ba gei la kier 2400 mu kier themia 12,000 ba. Ukoe kierko la nu khunuoko la barli mu rügu uthuo u mese nu se vor kezhamiako keba chü nu shüshüya. Süla Solomon mhasie niethutsatie themiako tsiu Ijipt nu mhasi pete ki rei vikuo. Siro puoe mhasi die 300 pushü, tsiu puoe ütsali 1500. Siro kijü pete nu mu kedimia pete donunu themia Solomon mhasi rünyütuo vor. Tsie teiu nu mha pie Niepuu za nu shüshütuo di, sekevorko kengulietatuo, deaconko bu chalie chüshütuo. Hako kengulieta ro, uko deacon pfü bu se di Niepuu thezie shü, süsie kepesikecü tei, kehouki kechü hudo krütau, kepethau Kruyie bu puotei selietuo, süsie uko church kethupfü bu puotei selietuo, uko bu kesia so di puoteiu selietuo. Keze di Niepuu thezie tuowe. He, teigei kebau hie puo, n za bu kemesau chüliecie, n kedi chü vorliecie, thiethie keva khapie hie ketsü la n pezielie. Niepuu, kesorho pie hie tsü, hie la se morokesuo pete phou mu za pie hie tsü, hie ki hie ba hie chü pie hie tsü di hie bu lhou chü lhou mhie kebako la rei n pezie. Niepuu, kesorho mu tsava theja se morokesuo pete, tsiu siro Niepuu, kezie kemenei sükirka theja pete n kinu vor we. Niepuu no hieko bu se themu lhou di, n za pu chü di, Niepuu, hieko kelhou teiu nu n lie chü mu, Niepuu Jisu, n kedi chü pezhaketuo la, Niepuu no japie hieko tsüshüwe. Hieko Niepuu n la nu themu lhoukeba zo. Teisonhie n thejako se di Niepuu hieko themu lhoukeba tuoi di Niepuu hieko hako rei le tso mo di huki vo khrüva vo di lhoutuoie, no süko rei hieko kejo vashücie. Niepuu, derei no hieko se japie hieko tsüshükecü mho geinu Niepuu no hieko pie n themia mu n rei tuo nu guoko di no hieko kedalie hieko petholieketa la n pezielie. Hieko bu Niepuu, n kinu ngukelie theja hakoa se di, kesorho kesorhei rei ngulie di vor n rüsuo di n za nu kepekrokelie la rei kethezie pie n tsüya. N kerhei die rünyü pie hieko ruopfü va chülietuo di vorkelie la rei kethezie pie n tsüya. Niepuu hieko bu teisonhie n theja ngukelieko, sülhe mu thie tsüwayakezhau mo di hieko bu kechachie kerhei Niepuu, sülhe mu thie tsü pejüwaliekelho kinyi, teigei kinyi kengu nu di no pushü ro hieko tsiedo rei n die süsü ze di Niepuu, hieko kechachie kerhei kinyi kese mu dojüketuo la, sükirüka kediu puo se vor n phi nu süshülie Niepuu. No haha lielie di se mha kezha chüliecie. Mha kekra khakeshüu rei mu keca khakeshüu rei no sürei vi phi di no pielie di zayie chülieketuo hie süsü pele di, kekrei Niepuu kethezie se mhodzü nu vor süshüwe. A Puo Niepuu Jihova, themia kekra vor di kecükenyü kelho kemezhie la vor tsolie mota zo shierei, u bau chü nunu keze di n rüsuo di, n za nu mha kengu pie ba di se vor n za nu seyakezhako la rei hie kethezie pie n tsüya n pezielie. Japie Niepuu, khakeshü pete tsiedo, n za nu mha kengukeshü pete, Niepuu no lielie di n kedi chü pezhaliecie. Se di mha kezha kedi chü di, no vor kemochie Jisu zau pie kerükrie pie kijüu nu, ziketuoko va pezielie di Jisu za bu zayie chülieketuo la, n bu japie khakeshü pete mho gei süsü mu se mhachü voketuo pete mho gei sü di n zayie chüliecie di, Niepuu Jisu za nu kemesa Puo Jihova ki kekhro mu theja chayawe. Amen. Kehouki kesa kechü kerhü hudo sünu, Jisu Khrista a kelakelieu za se di, Tsiedo ler kepekro keba peteko kelushüya. Uko kehouki kesa puo chütuo di rakelie mu Niepuu thie ketso uko khruo kevor hako la Kepenuopfü thezie bawe. Bahurei tsie ketso u tsüphrümiako u nei u nou mvü di, mephruo mevu di, sükerüka khashü kekhruohi keba, kengulie kebako pete la u tsüphrümiako peteko thezie shüyawe. Niepuu bu ja phipie nieko tsükelieu chüliecie. Uko tsie ketso hieko dzie nu themia u nei u nou mvü di sükerüka khashü keba mialiu mia 108 khashü ba, huomia va puo rübei zo mo sü morei khashü bate. Krotho kekreizhü pengou kenei se phra khashü ba, theza thu kemo hieko silie kemo kenie rei vor bate. Süla niethuo nie kele di nie za khashü mo liro sü puoca krei derei mha huo nu kepfhesi tsolie kemo ba ro hieko bu süko sü thezako sila liro u neiko. Mha uko Khedi die nu hieko morokesuoko thezako mu sükerüka kideu khashü ba shi süko sü se kepesi kepengushü ba derei mha huo nu thu kekrüwa morei thutsi tsokemo huo par ba liro nieko kehoupuorei nieko kereita mo di süko sü se hieko pesi lashü di hieko bu chü kemezhü liro vituo. Uko n zü sie nu sede di rünuoli puo kezashü mu nieko mia kekra rei pielie di nieko kenei süsü nunu nieko kengu sede bate mu mia kekra rei u vie bu chülie di keyie pie uko tsüshü bate süla süko rei pezie pekreiya. Uko tsie rünuoli kezakeshü nunu vor hieko tsokelie rüka la 22465. La 22465. Hako vor hieko tsoliete, tsie rei kekra za di vor moluo süla, nieko kehoupuorei kitiekinu vo zü ki rünuoliu moko lashü di, u züta zü mo zü mhale sü rüvi ho. Tsie a puotei se zü metsi hauha kekhroshü ba mu tsiedo rei kekhro lashükenu liro, huomia tsie rei le tsolie mo ba liro, uko kenei se phra teicie hau nu sede di kenei se phrako kengu bate, mu teicie metsi va puo thekhrü puo kasükam chüyakezhamia khrü puo keza le ba di khashücie icü rei se kezashü ba. Theli the kechümia rei nieco ngukelie rhiu nunu khrü puo ngukelie süsü khashücie idi se keza ba. Pension za tsüyakezhamia rei thekhrü puo süsü le ba nu di se kezashü. Kilie zekeliemia rei uthuo u kenei se phra rei khakreishü rei süko sü u nei we kecü, mha haikecü puo cha kekreikecü a pu tso kemo nieko le ba mecie mu süko nu sü uthuo ba hurei teicie hau nu sedete mu uko tsie mia 120 ki puo zie ler moluo sicü la mha hanu ha uko kehoupuorei kecha mhonu rei uko thuo hauha uko rhie chü mo liro tsolie lho kecü la nieko kehoupuorei hauha teicie ketsi mhodzü mha le ba di chüliekevi nu süsü kekhruohishücie kecü se keza lashücie ho. Uko mhatho sede phita liro, sükerüka zo kemo mhanya mhara nu rei, ita rei lievi, balu rei lievi, roadko rei lievi, morei si kenie hako ha rei se morosuo sü vor phituo, par phituo sicü la, nieko hako rei le ba di se nie mese rei chüliekevi süsü le ba rei vi. Siro uko mha u kenei puo sürei se kezashünyü. U siezanuomia u kijüu süsü khrie mo di perei pie uko tsüshüte mu hieko kitsa di nu hieko morokesuoko kepfhesi vo di kiko rhuo pie kemethupie uko tsüshüte, sitsüla hieko hutuo khizü ki kehou di vorkezhü December zha 2 tuo Saturday keba thenie ki kijü dukhrükeshü uko pastor chükevor uko Reverend Vivian bu sürho ba di puo dukhrükeshü mhatho süsü chüshü ba. Siba züla pete wer puo vor kra balie mu keba thenie ki uko hanu ha nieko bahurei themia merei se phre ba derei u krüde nu tsüphrü chükebako thepfumia shierei thenumia khriesarü krotho nu krütamiako kehoupuo shierei keba thenie ki vor di uko kepekroshücie. Siro u kehou nu u krütamia thekrü chükebako kehoupuo shierei nieko teizha chü kerülie di vor keba thenie ki uko kijü dukhrükecü mhatho hanu uko pastor chükevor Reverend Vivian bu kecha puo chüshü sidi puo bu dukhrüpie uko tsüshütuo sitsüla sidi sünie hieko mha nya kropuo se, gari nya kropuo se di se, JCBko se di bahurei thechüu cieki chü se chülie lho derei thechü kemethuo tsüko tsü keva kemezhü zalie di uko Christmas ki gari kere puorei thaliekevi chü rei chü sede ta nyü ba sitsüla mhatho hau la rei kecha chü bacie kecü se u tsüphrü pete pesi lashücie. Siro uko kijüko thie vo liro rünuo par setuo sitsüla Dimapur nu liro rünuo pfhü pezü baya derei Ura ro rünuo tuo vo kirapuo kelhou di shi zü u zie dzü se ba. Mu süla u tsüphrü kehoupuo shierei rünuo se morosuo mu kepenuo ra hieko se vo rüliekevi thechü huo nu liro kepfhesi ba di hieko bu sünu rei rünuoko thie pie süsü thie zü ki kekhruohilie vi kecü sürei se nieko ze kezashüzo. Puotei puoteiu ze di mhatho ze di hieko morokesuo süko süse nieko pesishü si batuo sitsüla uko kehoupuorei kecha nu mhatho hau la rei Niepuu mha kezha puo sede pie uko tsüshütuo zhü uko kelhou teiki uko bu hauha chü sedeliete mu uko kelhou tei nu uko bu hau chü tseilie di u phiha pie Niepuu kehouki kesa, rüsuoki kesa hau pra phre morosuo ba. Mu süla tsiedo kecha nunu puorei sa pie u tsüphrümiako pete ki chashü mu pesi lashücie. Kepenuopfü ki rhei kecha theja cha kehouko. A lekecü kerheiro ha lha kenie ba nhie idi le. Kerieu liro general quota-u te. Süusü no rei a rei sü cie süusü mezo di lhouzhü zo, rheizhü zo. Derei huomia la we special quota se mo sie phitso re talie vi ba. Sitsüla kerheiro hau nu general quota-u sü uko huonie huo la chatuo we. Kepenuopfü bu rhei kecha theja pie uko peteko tsü di uko bu mhatho kezha hau nu le di rüsuoki kesau kiluo pra thenyükecü uko süusü huonie huo la chatuo we. Derei special quota-u liro uthuo la cha mo shi suote. Sitsüla nie special quota-u nu se morosuocümia bata zü sie kerheiro hauha Niepuu ki chaliecie. Sidi uko keze krodi kezha puo chü di Niepuu rüsuoketuo a kecha mu a kepele süsü se tsiedo nieko ze kezashücie ho. Niepuu bu ja phipie u kehou tsüphrü tsiedo vorlie kemoko online nu rei kepekro kebako kehoupuorei niethuo nie la cha balie mu u kehou tsüphrümia peteko la rei cha bacie. Niepuu bu ja pie uko mhatho kezha hanu süsü di uko bu theja kerükrü, thenu keme, kemephru kemevo theja hako se di puo za chü kemeyie sü thienyü bahurei uko kelhou teiki nieko pezie. Khrista ukelakelieu za nu kenei se peteko kelushüya. Ziephie zha 23 nhie Eno Mhaphrovizo Liezietsu mu Eno Li Lhousino unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se unie pesishüzhie siro unie pezie rei va puo sie thashü di mechüu pengushücie. Hakia ba. Unie pezie, bata lerei. Kruoliezu Fellowship nunu khriesarüko mia 12, Fellowship Chaplain mu kehou ba gei keseu sa di uko mia 14 ndu mission rüve chü Longlakso nu phite. Süsierei eno Pfheluopfhelie Kesiezie, Rükuohezo Suohu, eno Zakelatuo Yiese, eno Richatuo Khromo, uko rei tsiedo Bokolia Korland nu phite, kecha nu rüve kro hako la cha bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, Enoli Kevielhou Kesiezie, tsiedo Niepuu dzie nu rülite, thehesie ba puo ki eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu puo kekhruohieko mezashütuo. Kecha nu kikru va rükra ba siro chüliekevimia vo kepekroshücie. Thechü liro Elkhel rhio mechüki sieki ba. Pesocha Baptist Pastor Deacon kehou rüde zha 2 mu 3 teiu nu baketuo la, tsiedo kehou sie u Pastor Deaconko bu ba di nunyü puo la kerüchüshünu di Pastor kitsa nu kieshüwe. Rüde zha 1 u kehou si teisozhau pemvü di khriesarüko cü Nsonji Lake nunu kepekrotuo zhie, khise ba 9 ki kehouki kitie nu keselie di tashütuo, süsie theva ba 5 ki la vor di Christmas la mi pie kehouki ketso kebako petoushütuoya. Teisozha hau khriesarü pete bu le phre ba di kepekroshünu kieshüwe. Christmas New Year teiu nu Kepenuopfü kerüsuo kehoucie chüpie kebako la vorketuo zha kecha kehou teiu nu Niepuu ki kekhro chatuo, mia peteko kieshüya, puotei liro theva tie ba 5. Vorketuo Niepuu zadu Dr. Rukovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba mu sürho phre ba di la vor Kepenuopfü rüsuocie, nieko pezie. Eli Ketoulhounuo Khezie mu Eli Kepelhoutuonuo Khezie, unie bu ketse nu zapu chüshütuo mu süsie die kepupfü bu sier zapu teiu selietuo. N rübei chüliekeshü. Ketse kezivi cü geinu Ukepenuopfü za bu zapuzayie chüsakelie chü thenyü. Puotei kevi puo ngulakelie hau la Ukepenuopfü pezie we. Ziephie zha 11 nhie, uko u kehou Kepenuopfü Jihova kethezie nyi di u nei selie. Peteko rei Niepuu Jihova japie ukecü, puo thejako le pezha di, puo kethezie khakeshü zhapu nu mha kekra se vor di kengushü. Uko keze di, u kelhou rei chü kesa pie Ukepenuopfü tsü. Niepuu ketseko rei keli, keze thehe thehie rei chü, Niepuu die rünyü, u khakesa pie Niepuu tsü idi uko, puorei kekreikecü nunu, thenyi tei hauha pevo di uko theja kekra ngulie. Kethezie nyi teiu pevolete, hau siu Kepenuopfü Jihova kethezie nu, phiha kikecü puo pie lashükecü le tha ga. Uko thenyi tei tsünu tsü mhacikecü puo se vor Niepuu Jihova thezie shü, puo rüsuo shü. Mu tsükemhie di uko voketa teisozhako mhie tuo di u teisozhako pevo la zo vo di, la vo thecie teicie nu rei u kehou kethezie nyi puo chü la liro, thecie we mhacicü puo khashütuo, thecie we tsiethie ki rei kha pekra rei kuoshütuo idi le rei balie vi. Uko tsiedo keze di nu, Kepenuopfü Jihova kethezie nu, u phiha puo pie kerükrie lakelie. Kethezie kelhou nu memia lakelie, memia siekelie, hauha geinu Kepenuopfü die kro puo rükrashünyü thawe. Efesako thuthe 5 khusokhu 20 nu, u Niepuu Jisu Khrista za nunu mha pete la, puotei pete nu kethezie khapie Ukepenuopfü u Puou tsülie si. Chiliko 107:22 nu pukeshüu, uko bu kethezie khakeshü ruosuo chüpie, chülie, mu u nei di puo mhathoko pesishücie idi pushü. Kethezie khakeshü ruosuo, khakeshü ruosuo uko die hauha sikeshü ki, u mhale nu vor kerietho chüyakezhako sü, uko ziephie zha 11 nhie chükeshüu, morei thiedzü Ketholeshü Keweu teiki, themiako u kirinuo se vor di kethe ruosuo chüpie Kepenuopfü tsüyakezha süko. Morei uko haidi vorkecü teiki u offeringko se vor di mha kengukecü bu nu khashüyakezha. Mu hakemhiekecüko le kerietho chülieya. Hako pete rei Ukepenuopfü Jihova kethezie nunu khakeshü ruosuo phre we. Mu themia kehoupuorei bakecümia, nyikecümia la we, mha hauha rei chüre phi zo mo. Morei we u me u tie se di Ukepenuopfü theziekecü, Niepuu n pezie thorlie, n la nu ngukelie zo, no chüpie a ketsü la, Niepuu kiderei n pezie shi idi we, u pfhe u me u tie se di puo theziekecü sü rei chüre phi rei zo mo. Derei khakeshü kethezie tha sü nunu, phiha puo ha kerükrie la praketuo, phiha puo tuo kehie la sa phiketuo süue, phiha süue rümekhro zo mote. Kekreilamonyü süue u mhanya mhara u kisükinyi khakeshü süko ha monyü, u kelhou hau khapie perhei rotho ruosuo puo chüpie Ukepenuopfü tsünukecü süta tsü la nu. Mu Ukepenuopfüe u bu we khakeshü, u nya u ra khakeshü hako ha zo monyü, u kelhou hau se di kethezie kelhou puo lhoupie puo ruosuokeshü sü, puo nei puo medokuotakecü uko Romiako 12 nu rei süsü ngulie. Niepuu japie uko tsü di uko, u mhodzütsa teisozhako pie uko tsütuo ro, tsüsie uko thekhrü puo di za die sie pa di teicie kesau nu lhoutatie. Mu thie teicie thela tei hau hanu ha uko kehoupuorei Kepenuopfü japie u tsükevor, teicie hau nu puorhi kekreikecü geinu nunu puo pie u tsükeshü, u khruohikeshü japie u tsükevor süko la, puo thezie huliekelho chü. Teicie tei thela hanu ha we, u teicieu rükrashü di Niepuu thezie huliekelho chü. Mu vorketuo teicieu nu we, teicie hau nu ki rei puo la lhou pevi kuo sashütuo we kecü rei se di, u pepi, u dojü bakecü pele, mu we Khrista nu tuoketamia we sikecü mese. Pulakeshü zho, thuthe 8-u nu, Israelkoe teicie 40 nhatsa nu tuo di, uko vor di uko tuo votuo kezhü Kanan kijüu, phrapie uko tsüpie kezhü rüna sü penuo miemie vorlie. Tsiewe vor di sü penuo tei pfü bate. Mu uko krütau Mosae, teicie 40 puoe uko ta ze di nhatsa nu tuokecü, puo Israelko ha themia kikemhie kecü kro puo shicü si pevi sete. Uko zho uko rüli kikemhie, Kepenuopfü Jihova gei uko kepele thau kikemhie tuoya ga? Puo gei diethomiatho mu puo khremerü di lhoukecü tha kikemhie kecü ki tuoya shicü, Mosae Israelko si pevi sete. Süla nu puoe uko phrapie kezhü kijü sünu leketa mhodzü uko tarhokecü uko hanu ngulie. Khusükhu 7 nu sükhro ki pukecü, Jihova n Kepenuopfü n ze kijü kevi puo nu leshütuo zhie si. Telhe motote, kijü kevi sünu letuo. Sünu no mha kevi khepie n vie chütuo. Kecü kekrie kevi khe tsütuo. Khuso 9 nu, sünu no mha puo nu rei tsa meretalie lho idi Mosae Israelko ki Kanan kijüu kevi dze hakoha pushü. Derei ker di khuso 10 nu puoe pukecü, noe süko tsü di pevülie ro, n Kepenuopfü thezietuo, puo thuo sü pie n kecü la si. No pevülie ro puo thezietuo idi pu. Israelkoe le di Kanan kijüu nu mha kevi khe hako pie uko kechu chülie tse, ukoe ketsopfü tsa merekecü puorei ze kese mota tse, uko Kepenuopfü Jihova rükra mota re moto zokecü Mosae süsü ngu pevi se tuote. Mu süla puoe uko tarhokeshü nu, nieko puo theja süko pie nie vie chülie, nie kechu chülie di nu, theja süko supuo kinu vor shi, supuo se vor n tsoshü shikecü, khakeshüu Kepenuopfü Jihova rükra mota molieketuo la menuoliecie idi. Khuso 11 nu menuolie nukecü sü pie uko tarho. Mu menuoliecie kecü di hauha thie uko peteko la rei die kemeyietho puo chüte. Kepenuopfü Jihova theja süko pie u kechu chüpfülie di, supuo kinu vor shikecü sü rükra mota molieketuo la menuoliecie cü sü uko peteko la rei. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü Jihova khapie u ketsüko geinu rübei, we ngukelie hakoha geinu rübei we u kenei nune süsü rei ngutsilie kenjü zokecü la. Derei we ngukelieu supuo kinu vor shikecü, khakeshüu Ukepenuopfü Jihova le idi, khakeshüu le pezhakuokelie sü geinu we u kebayo gei, u kenei, u nune ngutsilieyakecü la. Kepenuopfü Jihova thejako u khie u mho houpfü ba, u kikru, u nuonuo, u sürho, u kinyi, u nya u ra, morei u mhasi mu hakemhiekecü, puo theja hakoha u houpfü ba zo. Derei we mha hakoha, u theja hakoha chü kedipie Kepenuopfü Jihova ketshe mu kethezie nu parlie mota tse, we ngukelie hakoha geinu kemiako rei sietayakecü. Khusokhu 14 nu sü pu di, nieko ngukelie süko geinu kemiakota rei silie lho mu. Süla nu nie ngukelieko se di puo tshe puo thezie si tuoliecie cü Mosa bu hauha pushü. Mu sidi we Kepenuopfü thezie puo tshekecü sünu puo thejako se di puo tshe puo thezie lie mota tse, we theja, u theja di ngukelie mha süko thuo puo tei huo sie, u pie rei chü la votaya, u dophi rei chü votaliekevi shikecü nyikecü la menuolie nukecü Ketholeshü die hanu u ki pushü. Mia puo süla nu mia puoe, Niepuu nu puo nei tuoyakezhamia puoe, mha kevitho, kenyitho keretho, puo ma kerethoko pie puo vie chükelie themia sü mo we. Derei Niepuu nu puo nei mu puo nou mene chü tuoyakezha themia we, puo kebayo rei se di Kepenuopfü Jihova tshe mu puo thezie tuolieyakezha themia we. Pulakeshü zho 8:10 hau nu, Mosae nhicunuo meyie puo pethakecü mhie zo di puoe Israelko chatha. No pevülie liro no puo thezie tuo. Puo khapie n cü kecüko la puo thezie tuo. Puo n ze vorshükeshü la puo thezie tuo. Puo u ngo mhathoko chükeshü la puo thezie tuo. Mu hakemhie di, no ngukelieko la puo thezie tuo idi nu, mia krünuo puo, puo nuoyo bu mia theziekelie do pie puo pethakeba mhie zo di puoe Israelko pethashü. Mu thie kepelemia kekra rei u kethezie khakeshü nu Israelko tha haki ha tuoya. Kepenuopfü Jihova, Niepuu no khapie a ketsü n thejako la n pezie we. A nuonuoko la n pezie, a kikru la n pezie we. A nya a ra kevi hako la n pezie, a bu chükhriekelie la n pezie. N mhatho kezeviko, teigei khrüthemvüko, mu haikecü mhatho kezha kemeyie hako pete la n pezie we idi, uko rei thiecü Israelko, uko pethakeshü tuoi di nu, uko rei thie, u khie u mhu kebako, u mhi pie kenguko, u dzie nu theze se kebako, mu hako pete la Ukepenuopfü Jihova thezie huliekelho chü di uko rei lhouzhüya. Mu kepelemia kekra la we, u kethezie tha, kethezie khakeshü nu, tha hau nu rei khorlieya mo. Puo ngukelieko rei se di Kepenuopfü thezielieyakemo shikecü mia kekra rei tuo zo ketho. Ketholeshü Kepenuopfü Jihova dieu we, puo khapie u kecüko la u bu puo thezielie nukecü süsü pu kemetsü mecie shüte. Mu süla we u keba pete we ngukelie pete la, Kepenuopfü Jihova thezie si tuokecü, puotei pete nu puo thezie tuokecü mese we. Derei thie Khrista kepelemiako, we ngukelieko la rübei Kepenuopfü Jihova thezie tuotatuo ro, we ngulie moketa nhie, we puo thezie sa motatie. We ngu petsaketa nhie, we puo thezie petsatatie. We pfhü pejüketa nhie, puo thezielie si motatie. Mu süue kenhicunuo tuokecü thau. Israelkoe cieki nu uko süphralie. Uko süphra ze parkelie, ngumvümia die kechü nunu cieki nu uko süphra ze parkelie. Süphrakelie sünu uko chü morokesuo kerietho-u sü, Kepenuopfü Jihova chüpie uko gei shükeshüko la puo thezie morokesuo, sü pie uko krütau Mosa bu nu sü pie uko pethashü. Süphrakelie kelhou hanu, kephouma die chütuo di u süphrakelie hanu, Kepenuopfü u khrie u ngumezhiekeshü, chüpie u gei keshü süko la we, puo thezie huliekelho chü di lhoushü zhü we. Derei tha süu nunu tha kerükrie puo nu la paketuo. U phi hiau hia kerükrie se paketuo süue, Habakuk thuthe 3 khusokhu 17 nu pukeshü. Chiedebo thuo pu par mota rei, khubebo puo si vülie mota rei, olive puo si par mota rei, tsiu lieko thuo puo si rüchü mota rei, tekuo ki nu tekuo ba mota rei, mu mithu ki nu mithu tha mota zo rei, sisierei a Jihova nunu a nei tuotuo, a kelakelie Kepenuopfü geinu a nei tuo zotuo idi pukeshü. Ngulie rei, ngulie mo rei, puo a Kepenuopfü kecü la, a puo geinu a nei mu puo tshe puo thezie tuotuo ikecü thasünu vorkelie. Ngukelieu la rei puo thezie tuo, ngulie moketau la rei puo thezie tuo ikecü kepele tha hanu khorkelie sü pu be. Kediu David-e puo puo Jese nuo chü di puoe tekuo kepfhemia puo chü di lhoushü. Mu Kepenuopfü Jihovae Samuel bu nu puo kenhepie Israelko kediu chüshü. Mu sütuoi di Israelkoe uko süphrakelie therietho nu we uko krütau Mosa bu nu Ukepenuopfü Jihova khapie uko tsükeshüko la Jihova thezie morokesuo sü pie uko chathashü. Derei si vor di cie we uko kediu David bu nu uko ki pu lakeshü. Kediu David geinu pu lakeshü sü tse, n mhi pie kengu, n dzie pie bie, n me pie metha, n phi hia pie kedeketuo, mha hakoha rübei la monyü, n melou nunu kepele se di, ngukemoko la rei Kepenuopfü Jihova tshe mu puo thezie si tuoliecie kecü. Süsü, cie we sü se vor di uko ki pushüte. Kepele se di Kepenuopfü Jihova theziekelie. Chieliko 34-u nu kediu David-e pukecü, a puotei pete nu Jihova tshe tuo zotuo. Puo ketshe sü a tie nu tuo si zotuo si. Kehoupuo chüta zorei, Jihova ketshe we a tie nu tuo si zotuo puoe sidi pu. Chielikhu 23-u uko va kekra hu phrüya. Hanu kediu David-e pukecü, a we kesia khrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puorei preilie lho. Kedipuo la di ga, kekreilamonyü Kepenuopfü Jihova no a ze ketuo la. Kesia khrüku nu phi zo shierei, a sünu rei n tshe mu n thezie tuo zotuo idi David bu nu hanu pushü. Khusokhu 5 nu, a ngumvüko mhi ngu nu, no mi zhü puo kese pie a mhodzü nu shüshü si. A ngumvüko, u ngumvüko sü supuo ga, u ngumvüko sü mha kikecü kro puo pu ba ga, süko sü kesia, keze kesuo, kechü kenyü, kelho kemezhie, kejü ketsopfü, mehou mengu, kepeka, kenudo, medo kephi morei hakemhiekecü, u kelhou hayo ha, ze kese nyü kemo, mha süko sü u kelhou nu u ngumvüko. Mu Ukepenuopfü Jihovae, u bu, u ngumvü hako ha pete ze di, u mizhü kerhei di, hako pete donunu, puo meho terüpfü di nu, lhoukeshü sü geinu, kengu thejako hako ha zo kemo, ngukemo, puo nune thejau rei sa metha di lhou nukecü. Ngukemo puo nune thejau sa pie u vie chülie nukecü süe, puo nei puo medotakecü la. Mu we u ngumvü hako ha ze pete ze, mizhü puo geinu u ngumvüko ze di, u mizhü kerhei di, süko donu ba di Kepenuopfü tshe mu puo thezie shikelie ki we, u kethezie kelhou nu, phiha puo, ha kerükrieko parliete, tuo kehieliete, kethezie tha hau nu we. Mhara puo morei mhara puo, u kelhou bie tshe bie chakeshü tei, sikecü tei ze kese si zotuo. Derei tse tsakezhü sünunu rei Kepenuopfü khremerü di puo thezielieyakezha, süe tuo kehiekelie, phiha puo ha kerükriekelie, kethezie kelhou. Uko tsali nu, a ruopfü vi ba zo uko tsali shikecü puo keliya. Puoteiu thuo kehoupuo chü vota zorei, kijüu thuo zi buikecü nu vota zorei, a ruopfüe vi ba zo, a Niepuu nunu a nei tuo zo. A ngumvü hako thuo a gei tutu tuota zorei, a ruopfü vi ba zo, Niepuu nunu a nei tuo zo we. Morei, a kekhriemiako a ze kekhota, a melou dze tsata zo shierei, a ruopfüe vi ba zo, a Niepuu nunu a nei tuo zo ikelie. Morei a chü a mo hauha kajüta zo shierei, keretho nu kemezhie kecü nu tuota zo shierei, a ruopfüe vi ba zo we, a Niepuu nunu a nei tuo zo idi. U kere, u kelhou nu u ngumvü hako pete ki rei, Ukepenuopfü ngu pezhakuo parketa. U kere hako pete ki rei Kepenuopfü ngu kemeyiekuo parkelie. Mu sidi u kere kemezhie kecü tei hako pete nu rei Kepenuopfü thezie puo tshe tuokelie kelhou süsü we. We Ukepenuopfü khapie u kecüko la, puo thezie kuolie kelho chü di, teisonhie mha süko se di puo thezie tuokecü mese. Sü we u kethezie kelhou nu u phiha kerietho-u. Derei we sünunu tuo kehie rei lakeshü, kethezie khakeshü nu lhou kehieshü phichü parkelie mese. Kekreilamonyü puoe puotei pete nu u ngumezhie, u gei tsi vi si tuo zokecü la. Tsali 68, 19 nu, kekra die thuyie kerieko nu pukeshüu. Kepenuopfü Jihova, mha teisonhie mha keviko pete se di u pie dakeshüu, puo tshelie nukecü u ki pupie ketuo kemhie di, we ngukelie hako ha la rübei zoko mo, ngukemoko pete la rei puo tshe puo thezie si tuokecü tuo zhü we, puoe u kelhou gei puo mharhü puo tuokecü, puo thuo puo mharhü süsü si tuotuo zokecü la. Mu mha kehoupuorei u kelhou hau chü se di, Kepenuopfü Jihova mharhüu khie votatuo kecü shie, puoe mha kipuorei u khapie kelhou tha sikecü nu rei shülie lho zo. Derei puoe we pfüthe vokezhü peteko si phre bayakecü la, u kere tei hako pete nu rei we Khrista meho zolie di nu, puo merü zolie di, we u mhasi hayo se di le tsolie kenjütayakecü. Kepenuopfü kidi haita mo ha, kidi mha hau bu a gei vor mu, kidi cita shicükecü. U mhasi hayo se di le tsolie kenjütayakecü Ukepenuopfü mhasi, puo mharhü puo medo kezha kerükrieko la rei, puo tshe, puo thezie di Jihova teiu pfhe bakeliemia. Puoe puo thuo keperhiekecü hako pete pie u phi pra chüshü di, u bu u ngumvü hako ze keperhiekecü geinu, puo ngu pevi miemie, puo penuo miemie, puo ze kesi pevi miemie, puo thezie kelietuo si pevi miemie partayakecü uko Romiako 5 nu phrü vo ro süsü rei ngu lalie. Mu süla nu Khristamia puo, memia zhüyakezha Khristamia puo kelhoue keperhie kezhü kelhou. Kesuo ze keperhie sa moketa nhie. Mha kere hako ze di keperhie sa moketa nhie we u kelhou kepele u ruopfü kelhou rei memia sa motayakecü la. Thelau tse Ukepenuopfü mhodzü nu kethezie khakeshü kethou sü, khakeshü ruosuo. U kelhou khakeshü pie kethezie ruosuo puo, kelhou khapie ruosuo chüpie Kepenuopfü tsükeshü süsü, kethezie kekhotho-u, Romiako 12:1 mu 2 nu pukecü, Ukepenuopfü u ngukemezhieu la, a nieko bu nie phou pie perhei ruotho kechü, mesa mu Kepenuopfü bu lieliekeshü chüpie puo tsü nukecü. Nieko hüshüzie ho, süu nie ruopfü kelhou ruosuo ketho-u zo si. U kelhou khapie ruosuo chüpie puo tsükeshüu se ruosuo ketho-u idi pu se. Paul-e pu sa di, kijü hau rüliko mhie ta hie, derei nie nou chü kesa pie, nie chü pekreilie, sitse nie Ukepenuopfü medo silie vi. Süu sü keviu, lieliekeshüu mu vilo tsokecüu zo idi pu se. Ketho die hanu, u bu nu, u kelhou hau pie, ruosuo puo chüpie Kepenuopfü tsünukeshü sü pu. Ruosuo hau we, u kelakelieu Jisu Khrista, puo thuo, puo khatsipie, puo puo die ze chü tsishü di, perhei ruotho ruosuo puo chükeshü tuoi, puo kepelemiako bu rei, u khatsipie puo die ze nu tuo tsishünukecü kelhou süsü zo. U khapie Niepuu tsükeshü, u kelhou pie Niepuu tsüshü, u khakesashüwe, a khapie Niepuu tsüshüwe kecü, uko süketso we, pu rüphi, le rei, le pere se rei zo mo. Derei u kelhou pie ruosuo puo chüpie puo tsünukecü, n kelhou pie ruosuo puo chüshünukecü, süu we die kemesi se, die kesu se puo te. U kelhou pie ruosuo puo chüshünu tsüshü, süu die kemesi se puo takecü uko süsü lelie zhü we. Khapie ruosuo chüpie Kepenuopfü Jihova tsünukecü, kirinuoko, kikemhiekecü kro puo morosuo shikecü, Ketholeshü Keweu teiki, Ukepenuopfü Israelmiako ki pukeshü uko süko sü ngu phi vor. Hakemhiekecü tuo, haikecüko tuo di uko ki pukeshü. Mesa tsikecü morosuo, puo lhe puo lhou vi tsikecü tuo, kru tsi bakecü tuo, hakemhiekecüko tuo di pie Israelko petha vor, mu Israelko süko chü ze vor. La vor di uko Ketholeshü Kesau nu tse, khunuo süko pie ruosuo chü sa mote. Derei, mesa tsi mu vi tsikecü Jisu Khrista geinu sede pie u tsüshü di, u bu rei thie we puo geinu u kelhou chü kemesa pie, ruosuo chüpie Ukepenuopfü Jihova tsüliekeshü kelhou sikecü puo, cha khrüpie uko tsüshüte. U bu rei u kelhou hauha Khrista geinu chü kemesa pie ruosuo chüliekeshü kelhou puo nu vorlie viketa Jisu Khrista geinu sü chüpie u tsüshü. Süla u kelhou khapie Ukepenuopfü Jihova kethezie ruosuo chüshüketuo süu we Jisu Khrista kepele nu vorlie. Khrista krusu geinu u kephoumamiau mu sü mhatho sü mengu rüyako pete pesiewa. Mu sidi Khrista geinu ngukelie kelhou kesau zhoko se di lhoushünukecü süsü we. Pie Ukepenuopfü Jihova theziekeshü kelhou we, Kepenuopfü Jihova ketshe kelhou. Uko thie Niepuu tshekeshü, puo mhodzü nu sier di puo tshekeshü, uko vor hakemhie di keze mechüu sie tha di nu ketshe keli, ketshe uko kelipie Kepenuopfü tshekeshü. U ketshe hako pete rei ruosuo puo kecü uko süsü rei leshüya mo mo ga. Mu Ukepenuopfü rheiketuo Kepenuopfü, u süki raka, u vienyavie hako pete ki rei, u kelhou nunu kepar, u thesü nunu kepar, ketshe ruosuo süsü puo nei kuoyakecü, Chieliko 139:30-31 nu rei süsü rei pushüwe. U ketshe, u thesü hayo ha se di nu, we u me u tie nunu keparko, we Jisu Khrista geinu ngukelie kelhou kesau nu tuoketa zhapu chüshüya, chükeshü ki, we Ukepenuopfü ketshe ruosuo chütuota zo. Mu sirei, we u me u tie nunu puo tshekeshü hauha se di, u mhanya mhara, we ngukelieko khakeshü süsü rei chüwalie kenjü. Morei we khakeshüu se di nu, we puo tshekeshü süsü rei chüwalie kenjü. Uko kekra die nu substitute idi puya. Puo pie puo sü chükewa. Puo pie kekreiu sü nunu khashükecü. Thie u ketshe mu we khakeshü kethezie hau we, puoe puo sü chülie kenjükecü uko süsü rei ngulie. Ketholeshü nu Ukepenuopfü dieu we, u bu ngukelieko se di puo thezie la nukecü süsü, u ki pu kemetsü mecie pie tuote. Ngukelie, no ngukelie sünunu, pesha, rükrü rükelie, süko rei mo. Derei no ngukelie nu, puo si kerietho se vor di Kepenuopfü tsü morokesuo, Ketholeshü sü pushü. Mu we, kenguvie khakeshü, kenguvie khakeshüu geinu, ngukemo thenu melou nu ketuou zhapu chüshüyakecü la. Thenu melou nu we kitepuo puo thezie mu puo tshe di lhoutuota shikecü. Sü pie kengu zhapu chükeshüu we, we kenguvieko rei se vor puo theziekeshü sü geinu rei nguya. Kelhou khakeshü rüsuou we, u nou le pete se vo di Ukepenuopfü Jihova gei khelie. U nou le pete pie Kepenuopfü ze kekhe pfülie di nu, we khakeshü, tuokeshü, chükeshü, pukeshü, lhoukeshü, lekeshü, morei sükemhiekecü, u kelhou geinu kepar pete pie Kepenuopfü Jihova gei khelie di, pete rei Kepenuopfü Jihova zau la we, puo ketshe la we, puo kethezie la we, puo za la nu chüshü we idi, we u geinu kepar pete pie Kepenuopfü Jihova zau la chüshükecü mhale sünu tuoketa kelhou sü, süsü. Süla nu kethezie kelhou nu we, themia la monyü, Ukepenuopfü la chükeshü zo tsü le di, u nei mu u nou mene chü tuotayakecü la. Mu Kepenuopfü Jihova zau nunu, puo kethezie nu se di, puo kethezie melou se di, lhoutuoketa sünu we, mha kehoupuo kechü nu rei, mha kehoupuo khakeshü nu rei, Kepenuopfü la khashü, pie Kepenuopfü tsü, pie Kepenuopfü la chüshükecü, nu le melou süsü u nou tuoketa la nu, a khakeshüu se kedipuo chüwata shi, a khakeshüu se di mia huo u nei di pielie mo mo shi, a khakeshüu puo toukecü cha nu volie mo mo shikecü, lie laketuo sü la we puo nou kemeca puorei ba mo, kekreilamonyü sü pie Kepenuopfü za nu khashüwatakecü la. Derei sikecüu monyü, nu le süko se bata monyü, kecha nu se di nu, Niepuu Jihova, n la nu ngukelie ze nu, n la ngukelie ze ru, n kethezie nu mha hau kha lashüzhie we idi, kecha nu se di, themia kehoupuorei n kethezie nunu khakeshü, hau ngukeliemia bu rei n theja ngucie. N kethezie nunu khakeshü, hau ngukeliemia bu rei n theziekelie do sicie idi, puo khakeshü nguketuomia la rei kecha chü. Sidi, kecha nu se di, Jihova za nu mha kehoupuorei chükeshü ki, we khakeshü sü thuo, u la, Kepenuopfü sü bu u la theja chau nu votayakecü la, mu sü geinu Kepenuopfü japie u tsütuotayakecü la nu, thie kekhrie kepelemiako, u Niepuu thezie, kethezie kelhou nu tuokezhümia we, kijü hanu zorei kepeleu geinu, mha puo nu rei ketsopfü dzü zo di nu, kepele la nu, kechu kelhou kelhou nu lhoutuotayaketho we. Kekreilamonyü Ukepenuopfü Jihova dieu we, puoe mhakipuorei mia puorei pfütaya mokecü Ketholeshü u ki pupie tuote. Mu Jihova kethezie nu se di, kethezie kelhou nu tuoketamia we, ngulie rei, ngulie morei puo thezie tuoketa la, kethezie melou puo kechu chüpfü di nu, mha puo nu rei ketsopfü süsü dzü di, puo kechu kelhou kelhou nu tuotayaketho we. Mu we kethezie melou se di khakeshü, lhoukeshü, tuokeshü, chükeshü, we Jihova kethezie nunu chükeshü süko, we khakeshü süko thuo Kepenuopfü Jihova theja chau khrüpie u tsütuotayakecü la. Kepenuopfü bu japie uko tsüshü di, thie u khakeshü kethezieko zoko mo, lhoukeshü kethezie nu rei, lhou pevi sa di u mhodzütsa, u kenei tei u mhodzütsa vorkezhü teisozha süko rei ze kese di, Niepuu kethezie kelhou se di, puo za tshe puo thezie hulie kelho chü di, u mhodzütsa teisozhako pevo thenyükecü sü se di peteko ze kezashüya. Kepenuopfü dieko la Niepuu pezie we. U Niepuu cu kepetha vi rei pezie we. Keze di thekha tsali khu 330 hauha chü lalietuo. Tsali krütanie bu share uko ta lashütuo. Jisu a khriethorkecü, kethezie ki, kidi kephoumamia a la puo bu kemezhielie shi. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie shierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khrie thor zo. Puo Gethsemane nu vo vo, puo puo u medo shücü. Puo la zo we nu suozhü ru, a ha la thezie rükru. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie shierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khrie thor zo. A kesuo mezhie puo vie, süko petepfü phrete. Kalvari gei a pie pfü di, a sü chü puo pu khashü. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie shierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khrie thor zo. Puo khunhie rhakelieko ze kejurnhie puo zie ngutuo. Sünhie puo a kekhrie chü, a mho chü situotatuo. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie shierei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu a khrie thor zo. Puorhi kekreikrei kecü nu vor Niepuu zapu chükeshü pete pezie we. Kepenuopfü kepethapfü geinu uko rüchükeshü süsü se di u Niepuu ki u mezhie melolie, u nounyü huo ba liro sü se di Niepuu ze kerüchü mu ba huo shierei nhü kepesikeshü tuoi. Kepethau Dziesevilie kimia puotei voketa kikru thenu suo ba, sikecü la kikru va rükrashü sidi uko keze ketha chülie di kehou bu puo thala chülietuo we. Hieko pete ngumezhieyakezha, kekhrie kemesa kerhei Kepenuopfü a Puo Jihova, bavüdo hau ha pie hieko tsü, hieko bu n kinu theja kesa ngukelie, hakoha la hieko nei di n za tsheya we. Hieko ze vor japie hieko tsüshüte, n pezie. Kepethapfü geinu hieko rüchüshükecü hakoha la hieko n za tsheya we. Süphrakelie kelhou pie hieko miapuopuo kecü tsüshükecü la hieko nei di n za tsheya we. Ngumezhie di hieko bu kethezie kelhou se di n rüsuoliekevi, No kepethapfü geinu hieko rüchü lashüte, hakoha la hieko neiya we. Kepele se di Jihova tshelie nukecü, rüsuo ketho se di Jihova rüsuo mu puo pfhülie nukecü, süsü se di hieko rüchükeshü la n pezie we Niepuu. Bahoshierei, hieko donu, hieko krünuopfü puo kijü hauha ze kekhoketa la, kehou shierei, kikru shierei thenou suoya we, no ngumezhie di thu kepeluo pie kikru nu shüshücie, sidi kikru bu n geinu thenou kerüli ngulieketuo, no ngumezhie di japie peteko tsücie. A Niepuu, tsiu siro, tsiedo hieko bavüdo hanu n thezie nyü di n ki vorkecü tuoi di no hieko mia puo puokecü rüsuolieliecie. Bavüdo hau la hieko nei di n za tsheya we. Mha peteko la kethezie pie n tsü di, kekhokecü se cha hieko thetsü la votuo we. Kehou ra puo vo rei, hieko bu n kekhrie zieu nu tuocie. Jisu za nu chashüya we. Amen.